Reformistička stranka svake godine 1. maja tradicionalno organizuje kamp, sad više ne na Pašinoj česmi, ali evo predsjednika omladine koji čeka prolaznike da podeli flajere, ujedno ja mislim da skuplja i potpise za decentralizaciju, debeogradizaciju, depolitizaciju i ostale zacije. Uživo, Aleksandar Ljubić, predsjednik omladine Reformističke stranke Gradski odbor Leskovac. Dobro večer. Mi svake godine tradicionalno organizujemo letovanje na Čašinoj pesmi, odnosno na Arapovoj dolini, Arapovoj česmi. Pošto smo mi zemlja sa ovim termalnim vodama, termalne kiše su nas, ja se izvinjam, sedi mi se još olovka. Termalne kiše, termalne vode su nam uticale da mi se poplavimo i evo naša oprema se sada suši, kao i peticijske stvari. Ono što je naš cilj je da podelimo preostale suve flajere i da se osušimo. Jako smo suvi, ja sam sve smršao. Znači, a sad je u narednom periodu naš cilj da sprovedemo decentralizaciju, depolitizaciju javnih ustanova i da se s Dinkiće ujedinimo, odnosno da se regionalizujemo, da se cepemo, da se ujedinimo, regioni podeljene su ujedinjene, se pocepaju. Jebem li ga, to bi rekao Deki Pantomima. Prva reč, strani film, u stvari to ne treba se govori, to je asocijacije, ali ček čas.